Mienh muoz-doic, ziangh meih mbuo kec zaangc nor kec zaangc fei miuv aac. Bem guaav dorngc jaax jaax Yesu. Bilaa. Bilaa zongh, zongh nyei bem aengx dorh Yesu, dorh Yesu, Yesu deic, beic, zongh nyei dingx gunv liuz, beic, zongh nyei, zongh nyei dingx, dingx gunv liuz, gunv liuz. Bem guaav dorngc jaax Yesu, Yesu. Bilaa, Bilaa zongh, zongh nyei bem, bem aengx dorh Yesu, Yesu beic, zongh nyei dingx, dingx gunv liuz. Bem, bem 就是 mbing, guaav douc, guaav douc, guaav douc 就是这个笑话，讽刺挖苦，挖苦这个耶稣 jaax 就笑。Guaav douc jaax Yesu. Bilaa zongh, Bilaa 总督，总督的 bem, 兵 aengx dorh Yesu beic, beic, zongh nyei, zongh nyei dingx 总督的殿 gunv liuz 个里，里面，个里 gunv liuz. Bem guaav douc jaax Yesu. Bilaa zongh nyei bem aengx dorh Yesu beic zongh nyei dingx gunv liuz. 有面分散几个国家，也要托付我们有面努力向上，时不待我。祝愿有面学业有承恩，走向文明进步，永享幸福平安。 Haaix lai nyungc-nyungc bouc haaix, haaix lai bouc mienh 平安。